Nico gituma Ryari naratashe n'ukuri kw'Imana, mvuye gukora n'umuruho, sibyo? Ndamubwira ati: "Chéri, ngucumbire ubugari nge." Ngo hinga aka kazi k'ika bifesi gahera. Akazi Ngo hinga aka kazi k'ika bifesi gahera. Iyo bifesi nawe ni inde? Wa wundi ngo he a a a a, ngo he a a a a, n'ukuri kw'Imana. Akazi kikatamara n'umunota umwe. Umbwire. N'umunota umwe. Bifesi rero nimba ari we yakurongoye, jana nawe. Sikushaka kumfata nabi, ndi umuntu w'umugabo jewe. Jewe umuntu w'umugabo ntushobora kumfata nabi ngo Umugabo bisigura yuko uca wigira inzu y'amabuye rero. Iki? Uca wigira inzu ikabomoka. Sawa. Ego kweri. Ego kweri, wigira inzu Nawe turabira. Zirasenyuka, n'inzu z'amabuye zirasenyuka. Sawa. Urabona? Tu. Nimba ariko nyoko naso babanye, je siko bishobora kuba koje. Ntawuzi abiwawe ingene bakuretse. Ah, sawa, reka tubirabe hoje. Ka stare je ngoma ndikwereke ko ndi umugabo, ntari imbwa, agateka kiwanje. Ahubwo rero apana imbwa imwe, jewe ndakubwiye urubundi bwoko bw'imbwa. Izi mbwa tumenyereye ngaha anye ziragendeka. Ndi umukoma. Yo mana we. Wumvise ko ndi umukobwa, wabyumvise? None aha muhagaze mu murahazi? Je ndahazi, ngani mwi parcelle y'umuntu ya Murundi, urumva? Ya Murundi? Uri umutwaye. Eh. Sawa, urumva, je ngoma ndakwereka ibyo wigira amagiriyaje y'inzu, je wanje ntibibaho, ntibibaho. Amagiriyaje y'inzu yanje ntibibaho. Nk'umugabo muzima uri kuransubiramwo, nk'uko uri kuransubiramwo, ndakubashe. Wowe cera uri umugabo n'icayi we. Icyerekana ko ndi umugabo ngiki ngiki. Nukuri je narambiwe, nkura kino no dayimoni y'umugore, nkurako. Ego. Ni dayimoni. Uri dayimoni. Burya wowe naco wowe ufaranga Rusuferi wewe. Inde? Wewe naco wowe ufaranga Rusuferi wewe. Rwaramumbonanye kubera umugore ari mu nzu, ntiyoberwa ibanga ry'umugabo. Ntibinatangaje, ntibinatangaje. Wowe ahubwo sinzi niba ndiko ndakubaza, burya wowe utegereza kuba uri mu bwoko bwa Rusuferi wewe. Shefu, uyu mugore si umuntu. Kuvuga ukuri nk'uko twagutoye wewe, ureke kugumiza ijambo mu Muriko muravuga, jewe nta ico mvuga nico ndeka. None iki kibazanye ngaha aya masaha mukaza kunzinzura nkuko nkiciryamye? Je kumva z'umutekano wanje, tuje ngaha akugusaba. Musaba iki? Jenje mu mahoro. Ayo n'amahoro yunzaniye? Ayo n'amahoro yunzaniye ngaha, ayo n'amahoro? Ni amahoro. Nyine nk'ubu bana ko bakiryamye nkuko muko muramerera amatwi ni ikibazo bwoko ki ndashaka ndabafasha. Chef, chef, jewe vraiment singomba kugutevya, mugabo ndagusabye umfashe unkure ko jewe uyu mugabo yigira ngo ni umugabo, ntazi ibumba yaremwemwo, ntazi ico bamukozwemwo. Jewe ampa amahoro, urumva? Areke aje kuza arantahira ko saa 4 z'ijoro, je sindi Ibyo umuzamu nibyo wiwe. wumvise Sindi bimubabaje. umuzamu wiwe. Umbwire ababajwe n'ibi, ibyo nibyo wumvise bimubabaje. Cyumva rero, jewe nanjye ibimbabaje, umva. Yego. Nkuko Yego, mugore, wowe wabajwe yuko umugabo ataha saa 4 z'ijoro. Saa 4, chef, niriwe Z'ijoro. ndakora utuzi two muhira, hama nagira ngo ndarose agatiro, basi nduhuke na gatoya, saa 4 kankanka ugura jande umunyezamu wanje. Nije ndi umugabo, we nturi umugabo, we uri umugore. Barakubeshe, barakubeshe. Umugore ngo ja ndaremerewe, ibyago mfise kuno mugore. Mwumviriza. Je birarenze. Mu mubano mwagiye kugira, sivyo? Mwarize umubano. Ja narawize, narawize, je. None mwize kuzabuza ataha saa 4 z'ijoro. Ibaze. Ico nacyo kiri mu bintu vya mbere nariko ndiga. Saa 4 nk'umuntu z'ijoro uri umuntu w'umugabo, urumva uzokubaka urugo gute uta saa 4 z'ijoro? Urugo? Aho n'umugore honyene uzosanga yasinziriye, abana uzosanga basinziriye, none umva urugo rwawe. Shefu, none ugomba nicare? Haguruka. Ncungereye Yego, haguruka. Indagara ziriko zirakarangwa n'ibihara. Sawa, umugore yavuze ko afise ikibazo cyo gutaha saa 4 z'ijoro, none wewe ni igiki gituma Je we ndaremerewe. waranze imisi Shefu, nkuko? je ndaremerewe kwisi ibibazo hamwe wewe bigucikiye, woca usanga wadurubuye mu mutwe n'umutima. Ibibazo nyabaki? We mugore wawe baramwirukanye nyabaki. Ibibazo nyabaki wowe? Nyabaki? Vuga Uretse rero, vuga kuduranira. Burya ndakubica. Vuga rero, vuga rero numvirize. Urumva, uyu mugore ni dayimoni. Ni dayimoni? Impamvu ari dayimoni ngiyi. Iyi ni dayimoni, si Iyi umuntu? ni dayimoni, uzi umugore uyu n'umurozi. Chef, wavyumvise? Ico kindi akimbwiriye ngaho imbere y'amaso yawe. Ubwa mbere ataye saa 4, ubu mbaye dayimoni. Ehe, nta kindi kintu wumva. Ah, umugore wa ni dayimoni. No kuntegeka ukandika ako kantu. Oya, wa umugore wawe ko ari dayimoni. Nawe yantutse ko ndi iki, ntari umugabo, ukandike. Yego, sawa. Ukandike. We nivyo bikubabaje gusa. Ikindi nacyo yavuze gute ngo nigirije ya y'inzu. Ngo ntari jeya. Ukandi. Nawe ko nawe wamubwiye ko ari iki? Nakavuze kubera ashavuye. Sawa, sawa. Okay, sawa. Urumva rero jewe wa muvyeyi we, patron twubaha kandi twatoye. Cyaha ndaremeye. Turakubaha gose. Nama ndababwira, waramwubaha wewe? Ntamwubaha. Je utanyubaha uyu ntumwubaha kuko n'umugabo nkanje. Ntawe muhuriye. Shefu, je narakubwiye uje ku mavu nsengera, nta mugore mfise, sibyo? Kandi we warampanuye ati wihenze ukarongora uwundi urahanwa kubera mwanditse. Neza cyane. Rero, ubu niko vyanditswe. Ngomba kurongora uwundi, uno mugore tuvane. Hama? Eh, uyu mugore shefu si uwiwanje. Nico gituma. Ryari naratashe n'ukuri kw'Imana, mvuye gukora n'umuruho, sibyo? Ndamubwira ati chérie, ingucumbire ubugari nge, ngo hinga aka kazi k'ikabife sigahera. Akazi Ngo hinga aka kazi k'ikabife sigahera. Iyo bife nawe ni Wa wundi ngo he a a a a a, n'ukuri kw'Imana. Akazi kikatamara n'umunota umwe she. Umbwire. N'umunota umwe. Bifesi na nimba ari we yakurongoye, jana nawe, jana nawe. Hanyuma bifesi nawe turashwana, inkwano yanje arayimpa. None Inkwano natanze iwabo none arayimpa. Ikibazo ibinduru yose ni gutaha saa 4 z'ijoro na bife? Uyu nawe bifesi. Cyangwa je natwawe n'umusazi ntabizi. Natwawe n'umusazi ntabizi. Ubu rero ugiye kumusana. Yatwawe n'umusazi, agiye kumusana. Okay. Ukandike ndi umusazi. Okay. Ndi Sawa. umusazi. Wowe waduye yuko Ndi yabi yabi. Yego. Ukandike. None bifesi amubara muri ya televiziyo yawe ufise mu nzu canke bahurira hano bakayagira ahantu? Televiziyo ico nayiguriye, niyumviye ndayimene ndayigurishe. Arumva bifesi amuraba muri televiziyo. Muri televiziyo. Agumva agusumbya bifesi. Amuha revo kuruta iyamajewe. Ah, okay, ico kirumvikana. Kandi bifesi inkwano natanze yose muti apa. Okay, umviriza rero. Ariko gama. Umviriza. Bifesi we. Reka renda. Aramparitse bifesi. Sawa, umviriza, uri umuntu w'umugabo nawe Aramparitse. Nawe uri umuntu w'umugore. Shaka ko abantu bose baca baza bumviriza ibintu byanyu ngo bifesi ngo ntane z'ijoro, urumva? Gwe kuvuga Ifate ngo abantu bose igisagara kizima, narabivuze. Yuko bifesi agomba kwahukanisha n'umugore. Bifesi kagomba kunyahukanisha Urumva n'umugore wanjye. igituma adakomeye, ngo hama ngo ahubwo wabiya barabugusumbya. Shefu, kandike. Nta kibazo. Umusazi None aranduta. sawa, mwe mwaje reka ngenda batunganize. Wumvise iyo kagwa? Yego, navyumvise. Sawa. Mwaje ngenda batunganirize. Wa mugore wowe Kirahera. Ivyo rero, wa mugore wowe wifuza iki? Dusinyure. Dusinyure, yego, dusinyure. Umviriza, umviriza. Duherekeze. Jewe sindi sentare. Duherekeze rero. Ndetse Duherekeze tujye. We waratubwiye ati ubu ni ugusinya, tugende rero dusinyure nkuko Umviriza, itegeko ryasose yuko umuntu wese abana n'umugore atuza kuja gusinya ku komine. Ivyo onye mwazi ko nije nabirarise, sivyo? Twarasinye kandi twarasinye. Twarakumviye. Sinigeze ndarika yuko gusinyura n'uwo mubanye birimwo. Shefu, none vyanse. Wewe twarakugamburukiriye tuja gusinya. Rero nawe tugamburukiriye tuje gusinya. Sawa, ushaka gusinyura n'umugore wawe? Dushaka gusinyura kandi narabishaka. Urabyifuza? Rwose. Kubera bife siri mutasana z'ijoro. Bife erega wopfuma yopfuma Ijoro ryiwe. Yopfuma zara arara nijoro basi. Ijoro ryiwe rirarenze. Wabyumvise yuko ngo yase kuzana undi mugore, ahubwo ngira ngo n'ubundi uri Sawa. None nobarura. Sawa. Nobabura. Umviriza rero, gusinyura bisaba ibintu bibiri, sibyo? Aha twasinyura. Nimba twahejeje. Twahejeje. Mwahejeje? Twahejeje gusinyura, ariko Twahejeje. ibintu nk'ibi. Nanje Jewe twahejeje. ndiko uyu. Inde gwagomba kwigira Jackie Chan Yo, muzi. Jackie! Mbega Jet yagiye he? Mbega Bruce yagiye he? Yo, ati Jack. Uyu muto. Je nabajije ikibazo: mushaka gusinyisha, mushaka kubana mu Bifesi no munsi karahera. Gusinyura. Nanje nshaka Gusinyura ko jewe dusinyura. uyu nitugumana Reka jewe. renda bafashe ikibazo kimwe. Natahura yara ngo narambiwe no gupanga, ja kwa bifesi rero uje kuba mu parcelle yiwawe. Reka ndababwira ikintu kimwe: mushaka ndabafasha gusinyura, reka ndabafasha ikintu kimwe. Genda mwicare hamwe n'umugore wiwawe, ubutunzi mufise cyambere cyamwe muragabura mukubise. Sa fini, turagabura. Eh? Kubi turagabura. N'umushahara. Byose turashahura. Na wewe nuko nyene. Turagabura vraiment. Nukuri turagabura. Turagabura. Okay. Twe turakumvira mu bintu Sawa sawa. byose. Ega sije ndabigira ikigira kabiri naco rero ni kinini naco rero. Komine mutegerezwa kugira gute? Gutanga amaraporo yo gusinyura kuri komine. Gusinya biroroshe, mwagusinyura. Oya, amahera nubwo byo bari 2000, twebwe twobirondera tugasinyura. 2000. Nofuma ngurusha isafuriya. Gusinyura muri komine ni 200, 200, 100, 100. Ego, ncuzo ndabandikira urukatasi muje kuri komine, hanyuma babasinyurire. Ego, nukuri nanzirikira, nukuri barabibafashamo. 200,000. 200,000. Urazi akazi mfise muhira? None sushaka ko musinyura? Warazi akazi nkora jewe? Waruzi no gusinyura. Je ncuruza amadeshe, wumva ayo mahera no yakora? Amadeshe y'inyama yiyi? Ntora inyama hasi zakorotse nkacuruza, none wumva no yakora ayo mahera? Mushaka ko musinyura? Dusinyura, jeta ndabikeneye. Sawa, vugana n'umugore wawe, hanyuma muce muza mu mpangane, ndabibafashe. Tuvugane, tuvugane. Ngurisha. Uriko urabyumva? Je hakonguma mbana n'umugore nka wewe, kandi ibi byose niwe ubituma. Twapfuma dusinyura, sibyo? Cyangwa tukicana. Ah, tukica. Je ndakwicira mu nzu, je bikanga. Muga je nje ntangura kukwica. Unyica. Je nje ntangura. Ha, ya mbugita yanje turabe. Ngaha. Ico nayiguriye. Canke ngaha. Mbeho umutima uri hehe? Umutima uri ngaha. Umutima uba hehe? Uyu ni umugore. Ndakwi Ni igiki narongoye? Nta 200,000 dufise vyo gusinyura. Rero ndagutangura hama. Umve ndakubwire, tuzotandukanywa n'urupfu. Je nta kwishungaye, nta kwishungaye. No, we kuza kumwica, je Reka. naguhejeje. Jewe. Je naguhejeje. Jewe! Mwarose muyakura nabona bandike. Amahera. Yego, yo gusinyura, shaka nzanire ndabandikiye. Descartes. Eh. Urabizi ko handitse twavuze ati twaratanze amasezerano muri komine. Tandukanya nimbakurufu aha mwarafata. Ah, okay, sawa. Rero hako rero twovuga ati ngo ibintu byo kuja gutanga ayo mahera, iki niki, twemeye kwicana. Eh. Yego, ejo kazokumva ngo Yakobo yapfuye. Umviriza rero, mwemeye kugira gute? Ejo hose, ejo hose. Size. Nawe uratwenga we. Tuve ngaha gusa, tuve ngaha gusa. Sawa rero, je Chef, wowe mu kanya uca ubona abantu baje gutoza imisada Chef, ngaha. genda dutoreze imisada, utoreza jewe nta kundi, ndaba narongoye nabi kandi niwe vyose uzobubikira. Okay. Je ntaco, uyu mugore ninamwica. Nimundondere, nimundondere, ndashavuye. Kubera kuri Ahubwo byimba uturike, byimba Kandi uturike. we nkakwica. Ndashavuye, ndashavuye, byimba uturike. Ah, okay. Nakare wowe bungabanirije akazi ko Ugomba umenye hagati ya je na Bifesi wariwe, ugomba umenye. Kandi uri umuyangayanga wewe. Nende umuyangayanga? Ibyo ntibisanzwe ibyo. Amadeshe y'abandi arafata kisi gakaca agenda kwita ngomba umuyangayanga. ndamwitange, sibyo? Ngomba ndamwitange, hanyuma Bifesi niyaza kunyitwarira, je nzokwita umuhabara wa Bifesi, agomba mbona uwundi. Je ndi umuhabara wa Bifesi kuva ryari? Hagarara ngaho, imbuga itirakurindiriye wewe mwanjye. Hagarara aho, urabona? Basi hapana, nimumena amaraso ngaho.